Hola, bienvenidos a Descúbrelo. Hoy hablaremos sobre remedios naturales para combatir la tos con flema. Para favorecer la expulsión de las flemas, tienes que estar correctamente hidratado, por lo que no debes olvidarte de beber entre 1,5 litros de agua 2 veces al día. La tos, pese a no ser muy grave, en mayoría de los casos es bastante molesta. Esto ocurre porque las terminaciones nerviosas de las vías respiratorias que se encuentran entre la garganta y los pulmones se irritan por diferentes motivos: polvo, bacterias, virus y entre otros. El cuerpo reacciona con la tos para intentar expulsar sustancias de dichas vías y así limpiarlas. Remedios caseros para tratar la tos. Una cucharada de miel. La miel es un alimento delicioso y encima es bueno para tratar la tos. Lo ideal es tomar 3 cucharadas de miel al día. Ahora bien, pese a ser ideal para niños y adultos, no se debe aplicar en niños menores de 2 años, pues puede causar botulismo, una enfermedad fatal. Jarabe de jengibre y menta. El jarabe de jengibre es un medicamento casero que se ha empleado durante mucho tiempo para tratar la tos. Es un expectorante natural que además detiene la irritabilidad y el dolor en la parte superior de la garganta. Es ideal para la tos seca. Para aumentar su efecto, es posible añadir menta para aliviar definitivamente ese cosquilleo irritante. La receta de este jarabe es sencilla de elaborar. Solo necesitarás utilizar 3 cucharadas de jengibre picado, 1 cucharada de menta seca, 4 tazas de agua y 1 taza de miel. Esta mezcla se lleva a ebullición y se deja cocinar a fuego lento durante unos 15 minutos. Ajo. El ajo también es un remedio natural que funciona muy bien para calmar la tos con flema y contiene varias propiedades que hacen que actúe como un antibiótico natural. Para que el ajo sea efectivo, es posible consumirlo de 2 maneras. Una de ellas es ingerirlo crudo, preferiblemente en ayunas. No obstante, esta no es una opción viable para todo el mundo, porque puede causar malestar estomacal. Otra forma de beneficiarse del ajo es partirlo en 2 mitades y dejar cada mitad en los carrillos de la boca. Se debe dejar en esa posición durante unos 15 a 20 minutos, siempre y cuando el dolor esté presente. Espero que te haya gustado este video. Si quieres seguir viendo videos así, no olvides suscribirte a nuestro canal, darle like, compartir en las redes sociales y si quieres recibir notificaciones, activa la campanita. Hasta la próxima.